Job bung 19. Job thugen nga veina. Huchiin Job in a dawnga, hichiin a chi: Bangtan ka kha hihbuaia thute a hon hihzan gawp ding na hi ua? Hiai sawmvei na hon kou ta ua, ka tunga gilou taka na hih uh na zum kei uh. Ana paikhial taleng maw, keimah kianga ka diklouhna a om gige hi. Kei demin nou kiliansak petmah ve ni uchin, ka minsiatna ka tungah na gen ding ua, Pathian in ka thu ah hon zou ta chih tuin thei un. Huchiin a lenin a hon umsuak hi. Ngai un, hiamgamna chiin ka kikou khia a, himahleh zakin ka om kei. Panpih deihin ka kikou a, himahleh vaihawmna a om kei hi. Ka pai theihlouhna dingin ka lampi a um a, ka paina dingte ah khomial a koih hi. Ka thupina hon suahsak a, ka lu akipan lallukhu a lakhia hi. Ning chiteng ah a hon hihniam a, ka mangta hi. Huchiin sing bangin ka lametna a botkhia hi. Ka tungah a hehna leng a sou a, amah adingin a gelte laka khat bangin a hon sim hi. A sepaih pawlte a hong kuankhawm ua, ka siatna dingin a lampi uh a bawl ua, ka puanin kimvelin puanin a kai uhi. Kei apanin ka unaute gamlapi ah a koih a, ka meltheihte kei apanin a tuam vekta uh. Ka tanauten a hon zuausan ua, ka lawm theih ngeiten a hon mangngilhta uhi. Ka intengte leh ka sikhanuten mikhual a hon sa ua, a mitmuh un namdang mi ka hi. Ka sikha ka sam a hon dawng kei, ka kamin amah khem mahleng, ka zi adingin ka hu kihhuai ahi a, sanggamte ziakin pumpi hahsiang mahleng ka namsia hi. Naupang neute nangawnin hon simmoh ua, ka thoh leh ka siatna dingin thu a gen uhi. Ka lawm thudotten kei a hon hua ua, amau ka itte ka tungah a hel uhi. Ka vun ah leh ka sa ah ka guh a belh bikbek a, ka ha vun toh ka suakta hi. Hon panpih un, hon panpih un, aw nou ka lawmte, Pathian khutin kei a hon khoih ta ngala. Bangziaka Pathian banga nou hon sawi na hi ua, ka sa a bangziaka lungkim lou na hi ua? Aw ka thute tuin gelhin in om le uh aw. Aw laibu a kigelhte, kigelh lut leh aw. Sik leh ngen gelhna zumin tangtawn adingin suangpi a gelh hi le uh aw. Ka tanpa a hing chih leh a tawp chiangin leitungah a ding nawn ding chih ka theih ziakin, ka vun huchibanga hihsiat a a om khit nungin, himahleh ka sa akipan Pathian ka mu ding hi. Keimah adingin amah kei mahmahin ka mu dia, ka mitten a en ding midang hilouin, ka sungah ka lungtang a sidang hial hi. Amah bangchibangin a sawi ta phet ding uam ka chih uleh, kei ah thubul muhin a om chih theiin. Namsau kihta un, hehna in lah namsau gawtnate a hon tun ngala, huchiin vaihawmna a om chih na theihtheihna ding un.